Veel 3 minutit aega, aga ma arvan, et hakkan varem peale saama hiljem minema. Ja see on meil natuke selline ühine ülesanne siin. Korraldajad ütlesid, et ma pean 20 minutit rääkima ja teie peate 15 minutit küsima. Et proovime siis seda teha sellise grupitööne. Vabandust, teie räägite 20 minutit ja mina küsin 15 minutit. Ma siis hakkan küsima, et kui palju, et lihtsalt kuidagi ennast positsioneerida teie suhtes, et kui paljud siin on sellistest kas täis digitaalsetest või enamasti või põhiosast digitaalset teenuseid osutavatest ettevõtetest? Et kes arvab, et ta töötab digifirmas või midagi sellist, mis oleks kui peaaegu digifirma? Okay. Kes on töötanud sellises, ma ei tea, vanas heas manuaalses firmas, et kus progejad progevad küll arvutisse, siis trükivad koodi välja, parandavad käsitse ära ja siis löövad uuesti tagasi arvutisse sisse. Tore. Siis see kujuneb natukene selliseks mulle õppimiseks. Security Day, Business Track ja siis digitaliseerumine olid need märksõnad, mida ma sain ette. Ja ma mõtlesin, et ma jagan teiega oma viimase 2 aasta lugu, mida ma olen Bigpangas kogenud. Ma ilmselt torkan sinna vahele veidikene kogemusi ka varasematest aastatest, et teli inimesed ärges pahaks pange, kui ma Elioni kasutan. Ja mõned Skype taustagi inimesed ärges seda pahaks pange, kui ma ka sealt võibolla midagi kasutan. Digitaliseerumine isenesest kõlab ju hästi lihtsalt ja mõnusalt, et lähed poodi, ostad uue nagu gadgeti, paned tööle ja kasum tuleb. Või siis ostad arvuti, palkad ühe IT-poisi, tema kirjutab koodi ja jälle kliendid on rahul ja kõik on ilus. Isenest ta tegelikult ju päriselt niimoodi töötabki, kui sa teed startupi. Et tulevad kokku inimesed, kellel on teatud oskused, kes näevad mingisugust probleemi, hakkavad seda lahendama ja lahendavadki seda kohe reeglina nagu üsna digitaalsel viisil. Ja üsna kaasaegsede meetodite ja vahenditega, kuhu mina Bigpangaga liitudes päris teadlikult ennast asetasin, oli selline olukord, kus üks 25 aasta vanune ettevõte, proovige ette kujutada, kui palju IT-ed ja automatiseeritust ja digitaliseeritust oli 25 aastat tagasi Eestis. Ehk et üks 25 aasta tagune ettevõte otsustas hakata digitaliseeruma. Selles ettevõttes oli 3 aastat tagasi veel üle 50 kontori, mis olid siis 6 Euroopa riigis. Bigpank üldse on aktiivne 9 erinevas nagu Euroopa riigis. See võib vahel tulla nagu üllatusena inimestel, kõik arvavad, et see on väike Tartu värkstuba. Tegelikult on ta üsna mahukas ettevõtmine, ja, et siis kokkuvõttes üle 9 turu Euroopas tegutseb. Ja veel 3 aastat tagasi tehti seda läbi 60 kontori, kus loomulikult olid olemas arvutid ja kus arvutite sees jooksis igasugust vahvat nagu softi ka, aga see oli rohkem nagu selline, mitte just päris ainult nagu backup, aga suhtus oli inimeste vahel nagu personaalne. Kõik see personaalne suhtlus pooviti rohkem ja vähem nagu arvutisse ka saada. Ja kui arvut ei töötanud, siis on sellest teda midagi, sest see personaalne suhtlus toimus ikkagi ja kuskil mingid väljatrükitud või ettetrükitud blanketid olid alati sahtlis saadaval. Tänaseks on Bigpangal ainult 1 kontor siin Tallinnas ja seegi on, ma julgeks öelda, 2/3 ulatuses selline turundus väljund ja mitte niivõrd palju klienditeenindus väljund. Et just kui võiks öelda, et manuaalne ettevõtte digitaliseerus. Aga päris nii lihtne see ei ole. Et kui me siis hakkasime kunagi, mitte väga kunagi, paar aastat tagasi mõtlema, et hea küll, et millised käsitöölised tegevused me saaksime välja tõsta ettevõttest ja teha nad digitaalsemateks, siis me avastasime, et meil ei ole väga palju neid inimesi, kes on automatiseeritud protsesse või digitaalseid lahendusi ja ehitanud.
Selge. Tuleb inimesi värvata. Värbasime inimesi, suur osa väga sellise startupliku mõtteviisiga, haarasid kohe arvuti, hakkasid koodi kirjutama, võtsid rakendused, hakkasid neid ümber disainima, UX, UI, kõik hästi olulised ja kaasaegsed märksõnad. Saime mingid asjad valmis ja mitte midagi kasulikku ei juhtunud. Ja siis hakkasime sinna sisse vaatama, et noh, milles siis see häda on. Ja siis üks õppetund, mis tegelikult ju ei ole õppetund, et seda võiks ju tegelikult ette teada. Aga nagu ikka, et raamatute lugemine on tore asi küll, aga kõige parem on õppida oma enda vigadest. Ehk et siis üks viga, mida me õppisime, oli see, et enne kui sa hakkad oma organisatsiooni muutma, et noh, siis sa peaksid aru saama, et mis on selle organisatsiooni tegelikult toimimise põhialused. Noh, mitte lihtsalt mingi kultuur, et kas armastab või armastab, valetab või valeta, see on ka nagu oluline teada. Aga tegelikult, et kuidas selle organisatsiooni nagu toimimine siiamaani nagu kokku käinud on, et mis on nagu inimeste mõtlemisruum üldiselt, et kui sa ütled nagu käsitöölist tööd tegevatele liinitöölistele, et automatiseerime, siis kuidas see mõjub tavaliselt niimoodi, et nad hakkavad neid asju lihtsalt natukene kiiremini tõstma, et protsessist läheks rohkem asju läbi, mitte ei hakka mõtlema, et kuidas mingisugust nagu käsitse tegemist ära lõpetada. Et kui sa siis hakkad uurema seda oma ettevõtet, siis tuleb terve ports igasuguseid küsimusi välja. Et tehes sellise ilusa suure kokkusaamise, öeldes ettevõtte töötajatele, et mis on digi ettevõte, kellel on ideesid, mida me saaksime automatiseerida? Pole probleem, ideesid tuleb. Noh, Eesti ettevõttes natukene alguses hakkab rahulikumalt tulema, aga kuna me oleme Hispaanias ka, siis seal inimesed ei hoia ennast tagasi ja kohe teavad, mida teha on vaja, eks ju. Ja siis hakkavad eestlased ka nagu rääkima. Ja siis, kui sa proovid leida, et kes siis seda kõik ära oskaks teha või ära tahaks teha, siis see ei ole enam niisama lihtne, sest inimesed on harjunud mingil viisil töötama ja nad kujutavad ette, kuidas võiks olla teistmoodi, aga nad ei tea, kuidas seda teistmoodi asja teha. Ja siis, kui sa leiad nagu lõpuks need mõned entusiastid, kes võtavad mõne teema nagu eest vedada ja nad hakkavad neid teemasid siis lõhki lööma koos konkreetselt tööülesannet täitvate inimestega, siis järgmine asi, mis nagu selgub, et see on nii pisikene asi, et see võtab mulle ainult minuti, et tühja me sellest ikka siin automatiseerime, mis me sellega ikka tegeleme, et las see olla. Ja siis sa saad sellise nagu poolautomatiseeritud protsessi, kus sa oled ühelt poolt nagu inimesed üles ääritanud, sest nad peavad natukene teistmoodi käituma hakkama, ja teiselt poolt seda oodatud võitu nagu automatiseerimisest ei ole tulnud. Päeva lõpuks kõik on õnnetud ja kulud on üleval. Siis on igasugused vabandusi, miks nagu kõrvale vingerdada, et näiteks, et raportid valetavad või andmed valetavad või ja ega pole ju tähtis, et miks nad valetavad, vaid lihtsalt, et nad valetavad. Et mina sain kuskil teissugused andmed, järelikult ei ole vaja teha. Ja siis, kui ühel hetkel ikkagi tundub, et see digitaliseerimise tuhin nagu omanike või juhtide peast ei taha ära minna, siis otsus, et hea küll, noh, teeme siis mõned asjad nagu ära, et küll pärast vaatame, mis edasi saab. Ehk et arendus tehakse, arhitektuuri ei planeerita, lahendust ei planeerita, haldusele ei mõelda. Ja tulles pangast on veel üks väga oluline dimensioon, mida nimetatakse compliance. Ehk et või mida poliitikud ütlevad, et asja ei pea mitte ainult olema aus, vaid näima ka ausana või oli see vastupidi. Igal juhul ausust võiks olla nagu rohkem, läbipaistust võiks olla rohkem.